Nyob zoo phooj ywg, ntawm no koj lub npe hu li cas? Hu Zawg lawm. Koj xeem Hmoob dab tsi? Xeem Hmoob Xyooj. Koj nyob twg tuaj? Nyob nram Vaj Hau tuaj. Koj tuaj ua pem no puas lom zem? Kuv bình thường. Bình thường. Koj pom tau tias peb lub tshav pob no xyoo no zoo li cas xwb? Xyoo no tsis tshua lom zem cuag tsaib no. Ua li puas yog? Es koj muaj tsawg xyoo lawm? Muaj 20 xyoo lawm. Koj puas tau muaj hluas nkauj? Muaj. Muaj los koj tus hluas nkauj ne? Nyob tod. Cas tsis coj mus ua si? Nyias nyob nyias ib pliag xwb. Yuav tsum coj hluas nkauj mus ua si mus yuav dej hluas nkauj haus yom, yog tshav tshav kub a. Nyuaj haus los. Nyuaj haus los los puas yog? Thov koj lub Facebook hu cas? Xoom A Zawg. Xoom A Zawg. Hnub no koj tuaj ib leeg los koj nrog leej twg tuaj? Nrog niag hluas nkauj ne. Koj tus hluas nkauj nyob twg ne yom? Nyob tod. Nyob tod, nyob ib yam li nws nyob lub xav twg? Nyob tim Looj Zam. Nyob Looj Zam puas yog? Nws lub npe hu li cas? Paj. Paj xeem Hmoob dab tsi? Xeem Hmoob Tsab. Cas tsis pom neb mus ua ke li? Twb tsis ntsib nej ne. Tsis ntsib peb tsis pom xwb puas yog? Yog. Koj neb tham tau hauv ntev lawm? Được tau 3 tháng. 3 tháng. Yog. Thế thì ua ces neb sib sib hlub na, ces ua tsaug koj. Nyob zoo kwv, koj lub npe hu li cas thiab koj nyob twg tuaj? Kuv lub npe Vees no, kuv nyob tom Phim Hus tod tuaj. Nyob tom Phim Hus, koj sinh năm puas tsawg? 2006. 2006, puas txawm kawm ntawv lawm? Tseem kawm. Ib tsam mus kawm ntawv puas yog? Los yog koj tseem tsis tau mus? Tsam no mus tab sis tseem tuaj dhia pob tej no. Tseem xav xav tsis xav mus kawm ntawv li puas yog? Koj puas tau muaj tus hlub? Tsis tau. Tsis tau los? Muaj kab. Kuv dhia pob tus nrhiav tab sis tsis muaj. Es puas nrhiav tau hluas nkauj los? Tsis tau, tau nrhiav tau. Tseem tsis tau puas yog? Ua ces thov koj tus Facebook es ib yam li muaj tej tus xav los quay koj mas thiaj tau na. Hais koj Facebook hu cas? Kuv lub Facebook Vinh Kheem Sab Boy no. Hais dua ib zaug. Vinh Kheem Sab Boy. Koj tuaj ib leeg los koj tuaj tsawg leej? Tuaj ob leeg. Tuaj ob leeg, es koj tus phooj ywg? Phooj ywg nyob tod lawm. Nyob tod los? Es koj mus ib leeg txawm mus nrhiav hluas nkauj puas yog? Ua tsaug koj. Nyob zoo tij laug, koj tuaj ntawm no koj tuaj tsawg leej? Tuaj ob leeg os. Koj tus phooj ywg? Tus phooj ywg nyob ntawd. Nyob ntawd puas yog? Es thov nug koj lub npe hu li cas? Hu Tim os. Hu cas no? Tim. Tim. Tim, Tim. Ua li koj xeem Hmoob tsi, koj muaj tsawg xyoo os? Xeem Huj, muaj 23 xyoos. Koj nyob qhov twg tuaj? Nyob tsaam Xab Looj, Xab Looj Mws Ntsa. Nyob Ntsa puas yog? Ib zaug txawm kawm ntawv ua dab tsi os? Txawm ntawv ces nyob tsev xwb. Ua li koj tuaj nrhiav pob pem peb no koj xav tias puas lom zem thiab? Lom zem tshaj li. Hmoob coob no mas tuaj txog no kuj lom zem tshaj. Lom zem tias puas yog? Li puas tau muaj tus hlub? Tsis tau, tseem tuaj nrhiav. Txawm tuaj nrhiav puas yog? Ua li nrhiav puas tau tau? Tsis laib li. Tsis laib ces thov koj tus Facebook es peb ib yam li muaj tej tus xav los quay ne ua phooj ywg rau koj thiaj tau na. Li, kuj tau mas. Koj lub Facebook hu cas? Hu Laib Tim. Hais dua ib zaug. Laib Tim, Laib Tim. Ces ua tsaug koj. Nyob zoo tsaug na, ntawm no neb nyob qhov twg tuaj? Nyob ntawm Tsev Nyuj tuaj. Nyob ntawm Nam Cin mus tuaj. Nyob ntawm kiag lub xav Xi Pab Fim no xwb puas yog? Koj lub npe hu cas, koj tsawg xyoo? Lub npe hu Kaus no, muaj 17 xyoo. Puas txawm kawm ntawv? Tseem kawm. Kawm lab puas tsawg lawm? Kawm lab 12. Kawm qhov chaw twg? Mus Ntsa. Tus no ne? Lub npe hu Fub no, xyoo no 17 xyoo, kuj nrog yawg kawm ib khối 12 nram Mus Ntsa xwb. Neb yog phooj ywg ke puas yog? Li hnub no neb puas tau nrhiav tau hluas nkauj? Tsis tau. Es puas xav tias yuav muaj tus hlub tam sim no lub tsiab peb caug? Xav tau mas tab sis mas twb tsis muaj li. Es ces kuj mus nrhiav los mas. Tam sim muaj hluas nkauj coob coob tab sis mas nej tsis mus pom xwb. Es thov neb ob tus Facebook es ib yam muaj tej tus phooj ywg tias xav los quen ho los ntaus phooj ywg rau neb thiaj paub na. Koj lub? Lub hu Nrog Hmoob Kev Deb. Lub Xoom A Fub. Xoom A Fub. Neb puas pom tau tias ntawm peb lub Xi Pab Fim no nws dhia pob puas lom zem? Lom zem thiab. Kuj ib yam lom zem thiab. Es hnub twg thiaj khai xuân? Mùng 6. Ua li neb puas tau mus kawm ntawv? Ib pliag twb mus lawm. Li kaj ntug neb puas los saib lawv ua khais xuas? Tej zaum los tsis tau. Ua kawg ces tsis pom hluas nkauj. Yog li ces mus ua si lom zem na, nrhiav tau tus hlub. Ua tsaug rau neb. Nyob zoo rau neb, ntawm no kuv thov hu neb qhov na. Nyob zoo, koj nyob qhov twg thiab koj lub npe hu cas, koj muaj tsawg xyoo? Kuv nyob pem Nam Dib tuaj, kuv muaj 17 xyoo, kuv lub npe hu Tsuag. Xeem Muas dab tsi? Xeem Muas Muas. Koj puas tseem kawm ntawv lawm? Kuv tseem kawm. Li ces koj puas tau muaj hluas nkauj? Kuv tsis tau muaj hluas nkauj. Kuv xav tias muaj hluas nkauj. Xyoo no xav tias tsis xav muaj hluas nkauj. Koj muaj puas tsawg xyoo ne yom? Kuv muaj 17 xyoo. Tab twb nug tus no. Kuv muaj 16 xyoo, kuv muaj 15 xwb, tab yuav los 16, kuv nyob Nam Dib tuaj, kuv Hmoob Muas xwb. Koj puas tseem kawm ntawv? Kuv tsis kawm. Tsis kawm lawm. Kuv lub npe hu Ceev no, kuv xeem Hmoob Muas. Koj xeem Hmoob Muas? Kuv nyob pem Nam Dib tuaj, kuv muaj 18 xyoo los. Puas tau muaj tus hluas nkauj? Muaj. Muaj los. Li ces thov nug me ntsis xwb mas tsis ua cas, tus hluas nkauj tej zaum nws tsis hais dab tsi. Kuv lub npe Loo no, kuv nrog ib pab tuaj thiab, nyob pem Nam Dib tuaj, kuv muaj 17 xyoo thiab. Koj puas tseem kawm ntawv? Tsis kawm. Tsis kawm los? Kawm. Kawm, koj kawm rau qhov twg? Kawm Tshav Kas. Puas tau muaj tus hlub? Tsis tau. Tau muaj tus hlub puas yog? Yog li thov koj lub Facebook puas tau? Tau. Hu li cas? Loo BB. Loo BB. Koj puas pom tau tias tuaj si ntawm peb thaj chaw no puas lom zem? Kuj lom tsawv. Lom tsawv thiab puas yog? Hnub no nej yuav tuaj hnub chiv thawj xwb los nej twb tuaj tsawg hnub lawm? Hnub chiv thawj xwb. Hnub chiv thawj xwb puas yog? Thawj zaug tuaj no. Li puas yog? Ces ib tsam nej twb mus kawm ntawv los tsis tau mus? Tsam mus ko. Kuv xav ntshe tias nej tseem nyob diav pob tsis tau xav mus. Yog tuaj tuaj los diav diav tsis tau tuaj, tuaj ib zaug xwb ne xwb mas mus kawm ntawv thiaj li lom zem. Nej puas pom peb tshav pob puas muaj hluas nkauj coob? Kuj muaj tsawv thiab. Puas zoo nkauj? Zoo. Cas tsis mus tham? Tsis muaj peev xwm tham. Yog ib tug txiv neej mas yuav tsum mus tham koj. Yog tsis tau muaj hluas nkauj mas yuav tsum mus tham thab lawv mas thiaj muaj hluas nkauj koj. Yog. Li mas tau mus nug cov no. Yog li koj ne, neb puas pom tias ntawm peb tshav pob puas lom zem? Xyoo no kuj lom zem. Lom zem thiab puas yog? Neb puas tau tuaj ntawm peb no los yuav tuaj ib yam tus tod xwb? Kuv twb tuaj xyoo, kuv twb tuaj tuaj tab sis xyoo no kuv tuaj ua ntej, kuv nyiaj tuaj ib zaug xwb. Ua li puas yog? Es li cas tsis mus tham hluas nkauj es nej mus ib pab ib pab no xwb tsis tau hluas nkauj tham? Twb tsis muaj tus yus nyiam. Tsis muaj tus nyiam. Ntawm peb tshav pob no muaj tab sis, muaj tab sis lawv mus hluas nraug tas. Cas kuv pom ib co coob coob lawv mus ua ke los tsis tau muaj hluas nkauj na. Txaj muag tham. Txaj muag, yus txiv neej mas yus yuav tsum muaj peev xwm mas yus thiaj tau hluas nkauj, tsis li mas lawv mus ua si tag mas lawv cov hluas nraug tuaj muab lawv thauj tag. Txawm tias lawv tu los yus mus txeeb kiag lawv yeej tsis paub. Yus kam tham lawv tab sis lawv tsis kam tham yus. Nej cov no zoo nraug tab sis mas nej tsis muaj plhus mus tham hluas nkauj. Txaj muag tham. Txaj muag tham. Yog li ces ua tsaug rau nej na.